Yaa kãndgr sore. Tɩ nebã na n yik b yaadẽ wã wala Wẽnnaam sẽn yeel alqurana zĩiga to: ويوم ينفخ في الصور ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. Tɩ yik-kãngã mosã la pipi yikr mosã sẽn peeb tɩ b kĩinsa wa b lebg n peebame tɩ b yiki yik-kãng mosã ned fãa gill tɩ b sẽn yika fo ka mi fo sẽn digd zĩig ninga ye fo yika n bal n yãsẽ sɩngrã demaargã sɩngra be fo na yika sẽn yaoog wã n zĩ tɩ boan na n le bool yɛsa bool kãng mosã wã yẽ fo pʋgda bʋʋrã mosã n teesde fo ka mi fo teesda yaa ne fo pʋgda bʋʋrã sẽn boond fo zĩig ninga bala fo wʋmda bʋʋrã bala n tar pʋgb bala fo ka ne nede la fo sẽn wʋmda sẽn boond tɩ b wa wa fo tara be teesg bala nenda la qur'ana sẽn yeel ويومئذ يتبعون الداعية لا عوج له fo tara pʋgb bala hal n tog n tã be yik-kãng me pʋgẽ wã sẽn na n yik n kẽngame yaa nebã leb n le t'a yõsa taab yɛsa kẽer be sẽn na n yiki tɩ b yaa salɩɩb yik n tɩ tar laafɩ n kẽn normalde kẽer me be sẽn na n yiki tɩ kẽna yaa toog neba kẽna yaa toog vuudb pʋsa n kẽnd n pʋgd pʋsa zãma tẽngã tɩ b vuud n tabd la b kẽnda wã fãa yaa alhaal dãmb sẽn tar n deed zĩiga tigimga zĩiga kẽer me na n yik n kẽnd b zuta kẽnd neb zutu baa na wa kẽna na n kẽnd neb zutu wã fãa yaa haal dãmb nebã sẽn na n tall n kẽng tikrã zĩig mosã tɩ tikrã zĩig mosã sẽn ta wa mosã hasra mosã be me le yaa tʋʋmdã tõnd na n tʋmde hadis wa wilgame tɩ nebã na n yãsa ne b nabiisã zug la b na n yãse b nabiisã zugu seesã n da gom fõ nooga tɩ ned fãa na n yãsa dɛɛla tɩ kẽer wa sok tɩ yaa ese pagba ne raopã na n naaga taab yãnsa pa bũmb sẽn tõe n dag n tags pag la rao fo meng pa mi fo yaa pag yaa rao ye fo menga pa mis yaa wa seesã yeele fo ka mi fo sẽn yaa soab ye fo menga yaa pags pa mis yaa rao pa mi fo menga yaa bõe bõe naanega fo meng pa mi fo sẽn mi bala musiib la fo sẽn yãs n get wã tɛka yaa fo ka le tagsd baa fɩ ye ned sẽn na n yãsa nabiis zugu fãa yaa sẽn na kɩt tɩ yella paam pãnga yãs nabiisã zugu tɩ tʋʋlga kaoogde ned fãa gill kɛ bɩ tʋʋlga kaoogde fo me tʋʋlga zemsda fo me tʋʋma alkadre be b sʋk sẽn na n yãnse tɩ b tʋʋlga limb lame n tog n tãag b na kuga be tʋʋlga sẽn na n zẽk n tãag rũnã foo ne f menga be sẽn na n zẽk n tãag f pʋga be neb me n kẽer wala hadisa yeel tɩ faman yuljimhu iljaman neb n be n na n kell n yãsãmba tɩ tʋʋlga kell n limb noyã limb noyã yaa b rat n duga b tʋʋlga pʋgẽ tʋʋlga me rat n ludb la gill kɛpɩ fãa yaa ned fãa ne f tʋʋm alkadre yẽ fãa goam nan pa gom yaa sẽn na n yãs woto bala nan pa bʋʋde nan pa gomde yaa sẽn na n deng n weoog nebã na nan woto tɩ yãmb bãng tɩ yell pa reem bũmb ye yii reem zĩigẽ mosã na wakat kãa fo na n maana wã na n tẽede n ne sẽn gom tɩ pag bɩ rao fo yella yɩɩda woto yalsgã sã n yãas n wogem mosã n wogl n wogl n wogl n wogl mosã tɩ pa tar sẽn bilgd ye tɩ nebã fãa wa ya nebã fãa wa baood n mees hat tɩ neb kẽer menga bugum nebã meng ratame tɩ b yaa baa yaa bugmã b tɩ kẽ tɩ b vʋʋs tɩ yẽ n são yã non-kãngã menga bãmb geta bugmã fa vɛɛr n yɩɩda lame wĩntoogã b sẽn na n tak n pẽneg nebã t'a sẽed sẽeb ninga dall wakat kãngã mosã sul sẽn be be sul sẽn lebe zĩ-kãngã pʋgẽ yɛsa tɩ Wẽnnaam maana wakat la wakat fãa ne ninga sẽn yika ne wẽndaaba a ne sẽn pa yika ne wẽndaaba pa tõe n yɩ yembr zĩig baa yembre b yikr pa yembre b kẽn n kẽng pa yembre b yaalsg zĩig pa yembre b geelg pa yembre dal sul sẽn kell n be ba tɩ Wẽnnaam me na n kell n maan n fadle n waoogba n yiis b yɩɩr ninga bã nebã fãa yit kɛpɛ sẽn be a pʋgẽ sul kãensã me hadis rãmb wa wilgb lame pipi sul sẽn be beene yaa tɩ hadis wa wilg tɩ sab'atun yudhilluhum llah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhill nebã yopoe n na n paam favɛɛr wakat kãnga nebã sã wat n be musiibã pʋgẽ wã nebã yopoe kũbgã yopoe tʋʋmã yopoe n be tɩ ned sã n tʋma a yen tã Wẽnnaam yita sabab tɩ f paam yolsg wakat ka ra n kãngã raara wakat t'a pa sek tõnd yã sẽn sarsa yopoe la na n togsa la woto bala yĩngr yĩngr bala. Wala hadisa hawa wilga: sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhill: al-imam al-adil, wa shabun nasha'a fi ibadati llah, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fi al-masajid, wa rajulani tahabba fi llah ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi, ورجل دعته امرأة ذات حسب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما أنفقت يمينه. دل بامبا يوكوي لا هنام بام تيلغري ران كانغرارا أني مورا فا فا نانا ما نحن يكبل فشره يا ند tɩ yaa taoor soaba n tẽeg tɩrg ne a poorẽ dãmba. Fo yaa taoor soab n tẽeg tɩrg ne poorẽ dãmba, Wẽnd sak loogr poore fo na n tall n zĩnd sul-kãngã pʋgã. Yaa taoor ning fãa pa welg ye, fo yaa taoor soab bala, yaa buud taoore, yaa karen-biilem taoore, yaa naam taoore, yaa zak taoore. Fo sẽn yaa taoor soab tɩ nebã pʋgd fo n sa, fo n tẽeg tɩrg neb bala, Wẽnd sak loogr poore fo na n paama pʋɩɩre. La ned sẽn na n yik bala ne Wẽnnaam tũugo, ned sẽn na n yiki ne Wẽnnaam tũub bala n kell n tog n kʋʋl ne Wẽnd tũub bala n sɛg Wẽnnaam ne Wẽnnaam tũub pa tol n bas sore, yẽ pa na reemd bala na yaara rãmb n maana sababa wakate a zeneesẽnda wa a pa maan zeneesẽnd ye. Yẽ zeneesẽnda yaa alqur'ane, yaa hadisi, yaa misri, yaa yẽ woto la yẽ zeneesẽnda a pa paam tã yãsẽ n kɩɩs Wẽnd la a lebg le wa rɩk sora yɛsẽ. N le paasd yaa ned sẽn na n maan wãna sẽn nong miisã pʋg wakat fãa pʋʋsg pa tõe n pʋʋsa yembre wakat fãa, a sũurã yaga ne miisã wã tɩ a sã n yi misrẽ wã fãa gill kɛpɛ miisã pa yõgd sãn paale leb wa kẽ misrẽ wã, misrã yõgd yẽnd n yiisa. Leb n le paasde naasẽ soaba yaa ned sẽn na n zĩnd n tẽeg Wẽnnaam yelle, n tags Wẽnnaam naanega, n tags Wẽnnaam tõoga, n tags Wẽnnaam bʋʋda, hatta nintãmã fãa wa rʋʋgde, t'a nintãmã fãa wa rʋʋgde. Le paas na n paas nuun soaba yaa ned sẽn na paga neb a yiib sẽn na n nong taaba, neb a yiib sẽn na n nong taab Wẽnnaam yĩnga, rajulani tahabba fillah. Yãmb nong taaba pa dũni n teere, pa baa fɩ n be yãmb sʋka ayo, yaa dũniyã yã wã soaba me tara Wẽnnaam yella wakat la wakat fãa tɩ fo me noanga yẽ yĩng bala. Wẽnd sak loogr poor yãmb yiibã nong taabã sã Wẽnd yĩnga, yẽ na n paama yolsga. Paas yoob n soaba yaa ne pag sẽn na n tar ra-sãndo la a tar tõogo n be neere t'a a bao yoodem ne raoã tɩ mikame tɩ raoã yaa afiife t'a zãgs a sẽn zãgsa pa baa fo yĩnga, pa rao, pa pagã n pa neere, pa tõog n ka be, pa buud, pa buud yaa bu-yaalga ayo, yaa Wẽnnaam bal la a sẽn yɛɛsa. Pa yetɩ occasion me a yɛɛsdame ned na wa linga pa yo ayo, yaa zĩis yaa fasi bũmb pa gɩdg la yaa Wẽnd zoeer bal n gɩdga. Wẽnd sak loogr poor yã soaba me a tõe n paama, a na n paama yolsga raan kãnga. Na n tɩ baas yopoe n soaba yaa ned sẽn na n maan sãra, na n maan sãra doa sadaka n solg tɩ yõor pa tol n bãnge, yõor pa bãnge hat tɩ hadisa meng tog n wa ne kɩda wilgba tɩ baa a goabg nuga meng pa tol n bãng tɩ rɩtgã tʋma poasẽ wã yãk n maande min solgrã keelem pa sẽn maan tɩ ned yã yaa yoon sog yikd maand boondem nebã yoon sogs maa kẽnd nebã zags n togd solgd maand neera bãmba rãmba la sẽn data dal bãmba b yopoe wã. Wẽnd sak loogr poore bãmba paamda yolsg la paam maasem wakat ning nebã sẽn yãse tɩ b tʋʋlga tab koa-koɛɛmã b rũndmã pʋsem dal yã wã yaa sulli. Kazalika bʋʋda sã n wa na n sɩng moasã, bʋʋda sã n wa na n sɩng, Wẽnd na n leb n le yolsa sul dãmb yɛs n lebbe bʋʋda wakate. Wẽnd na n le yolsa sulli tɩ b pa na n dag n ges b tʋʋm ye, pʋd n pa n ges b ned ning b sẽn gesa tʋʋma, b sẽn gesa tʋʋm la pẽese a soab pa tõe n pa paam halakre la neb n be be tɩ b pa na n gesb la woto arad woto bala tɩ ned me be pʋd n pa na n ges arad kãng meng b na yeela ba tɩ bãmba rãmba kell n tar arzẽna kẽer bala pa na n ges tʋʋm baa fɩ. Donc yẽ me sul kõoma arzẽna kõom me yẽ me le tara fadl yɛs n le kẽer be b sẽn na n kell n présente woto wa sheekã n da yeela tɩ yaa sẽn sa nina me pʋd n pa n présente menga n pa na n sãama sũur menge yaa kẽngl n kẽ arzẽna. Yaa wa hadisa me la wa wilga woto neb tus pisopoe la Wẽnnaam na n kẽes arzẽna biduni hisab, bigayri hisabin wala azab, pa na n gɛɛlba, pa na n namsba pise togsd fo tʋʋm wẽna la fo karemd f gafa deng n yã tʋʋm wẽna meng reng yaa nong nananda bãmba rãmba pa na n yã yẽ menge pʋd n pa n karem b gafa menge. Wẽnnaam vãadb la fadl woto bala n kell n kɩt b kẽ arzẽn woto bal direct. Bãmba rãmba la hadisa sẽn wilg tɩ yaa woe, yaa neb nins yaa tawakkul yelle, yaa tawakkul yelle. Neb nins sẽn maand sẽn bobl b menga boblg hakɩɩka, n boblg ne Wẽnd boblg hakɩɩk, tɩ boblgã wa tog n ta baa t'a soaba meng sã n bẽede, a pa rat n tɩbsa menga ye, a pa rat n tɩbsa menga ye, a pa tɩbsda menga, pa yikd n kẽng tɩɩm soab nengẽ, tɩp tɩɩm soab nengẽ, pa pharmacie, pa tɩp mood soaba, pa baa fay bobl menga keelem la pa yeta sẽn pa kẽngdame a sũurã zabdame. Ayo, baa a yarda bãaga, a yarda bãaga la a yard Wẽnnaam sẽn kord n kõ yẽ wã, la a sũurã noom ne a mengame. Baa sẽn wa n tɩ yaa halkr to-to fãa, pa fo yetɩ pa rigd n wʋm waazo a yetɩ b yeelame tɩ b sã n pa kẽng paamda fadl tɩ fo tog n zĩ n wũsd f yembre, n wũsd ye fo sãama zĩisã yiibã fãa, fo sãama dũni wã laasrame, fo sãamame. La bãmba rãmbã pa toor ka be ne a gã yãmba tɩ bãagã sɩd wʋmda bala, a sũurã yarda ne a bãaga. Yaa bãmba la sẽn yeta dal yaa tawhid yelle, yaa aqida yelle. Fo sãn nan pa ta bɩ fo ra na essaye tɩ f na n wa halakame, kẽng log tɩ rɩɩd n tog n deeg n sõng f menga tɩ ned fãa gill kɛp. Yaa marahile la b sã n maan entraînement tõe tɩ f wata neb n be ba t'a pa gom, a pa gom tɩbsg goame. Bãagã sã n yika ra le wa saa woto, sãn pa same a kell looga laas ne yarda, pis yẽ yarda Wẽnd sẽn yard ne n kõ yẽ wã, Wẽnd sẽn poe n kõ yẽ wã yarda. Yaa wa arzɛk yẽne sẽn gomda wa, nina yarda a talemda wa, wa nina me sẽn yarda bãagã wa, tɩ nina me pa yarda talemda wa, na n zuumi, na n yagame, na n sika a valeur, na n halaka a menga. A Burkina na n kãsgame, na yɩl n paama n yi talemda pʋgã bala, yɩl n paam yi talemda pʋgã. Donc talemda ne bãasã fãa fãa yaa Wẽnnaam korodgo, fãa yaa Wẽnnaam zarba. Fo sã n tõog n maan sugr talemd wã me, bõs maan sugr bãagẽ wã me, fãa yaa même niveau wa. Dĩnã me sẽn pa tõe n maan sugr talemd wã, a fãa na n maan sugr bãagẽ wã me. La bãagã me b saglgame tɩ b tɩbse, kõ so tɩ b tɩbs sãni wã pa yetɩ b ra tɩbse. La yaa sẽn gomd, yaa liimoang sẽn ta, yaa liimoang sẽn ta la b sẽn yeta fo sãn pa tɩbse yẽnda soaba, fo darga wã la yɩɩda sẽn tɩbsa wã. La f na n pa tɩbs ne yarda, fo darga wã a yɩɩda ne ninga sẽn tɩbsa wã. La sẽn tɩbsa wã me tara yel-sõmde, a rɩka sababu sẽn kõ, a rɩka sababu tɩ b tɩbs, tɩ Wẽnd tẽn-tʋm sallallahu alaihi wasallam wil yeelame tɩ b tɩbs, tɩ Wẽnnaam saglgame tɩ b tɩbs. La wakat fãa gill kɛb b sãn min gomda, yaa weenna neb welgda neb sʋk be bala, tɩ bãmb me ne neb a taabã pa tõe n yembr abadan ne. Dal yaa wa tawakkula na wa kɩ tɩ bãmba rãmb tog n kẽ arzẽna woto biduni hisabin wala azab. Lalla yẽnda soaba pa ned yaar n tõe n paam yẽnda ye, pa ned yaar n tõe la entre tõe n yeelame tɩ fo pa tõe n yɛta ka be dũni wa ye. La a gẽesga yɩ Wẽnd n mi, Wẽnd n mi sẽn data soaba hakɩɩka. La a beeme bũmb ka be, bũmb ka be sẽn ket fo tõe n yeel n pigs bala yɛta ka be dũni wa, beeme baa tõnd sẽn zĩka a tõe n bee d sʋka. Allahu alam, Wẽnd n mi. Dal yẽ yĩnga ned fãa fo me sãn bãng tɩ yella yaa a darga taa woto, fo me seb temdame ba f sã n pa tame, f na n kolgame. La fãa n tolg n bas yard woto bʋr n pa sɩnge, yẽ me wat n le yɩ toogo. Fo me sɩng bilf bilf tɩ sẽn yaa n paasd la sẽn boogda, a sã n tara n paasd n paasd n paasde, a tõe n wa taabe. Baa sãn pa tame, fo na n gãndga zĩis ka tɛgsa, kõ-rãmb ka tɛk la sẽn na n gãndga, yẽ me le yaa nafa yɛsa. Da laasra yɛla sẽn gomda n togsda, pa bũmb sẽn yet tɩ yaa histoire sẽn togs tɩ looe, yaa sẽn na n segdb a võora, yaa tõnd menga tem nooga tɩ yaa bũmb sẽn be tõnd nenga taoor n wate, pa zãrme ye tɩ pa zãra. Fo rẽnd sã n loog y saam yaa sẽn ta dũni wã yẽ yikra ne pa mi a yikre, la fo rẽnda pa zãr wɛ. Fo me rẽnd sã yaoog yik yaa sẽn ta bala, fo rẽnd sã yi, fo sãn ki yaa sẽn goamda, yaa yel nins tõnd sẽn gomda bal la fo sẽn yekra, frontière ka le be, yaa yẽ bal direct. Dõn la sẽn yɩ to-to ning fãa gill kɛp d zĩka wa yɩ to-to ning fãa yʋʋm 90, yʋʋm 90 tɩ tõnd baa yembr nens pa le tõe n yãka dũni kãngã yɛse. Donc yẽ yaa sẽn ta wa, donc sẽn yẽn ta n sa wa prépare tɩ pa histoire, yaa hakɩɩk tɩ d na n segame, tɩ fo sã wa na n seg bɩ Wẽnd sõng tɩ rok bãane. Bũmb ning tõnd paas kaadmã. Naam. Bõnd mõra sẽn gomd bobl menga na n rosgo, tõnd me pa fasemda ye, bala tõnd be alhaal ninga no saba, tõnd be alhaal ninga wã bala tõnd fãa loɛɛga getame tɩ ninsaal sãn paam arzɛka, a bablga a menga ne arzɛka, bala yãam tɩ yẽ sã n yɩ. Bon, yẽ tõe n defãnda bãasã mosã, yẽ tõe n defãnda yɛla ne arzɛka sababu wa yã wã yaa kadasd tawhida ila daraja. Bala yẽ na ne tawhida pa yɛk taaba, bala yaa rẽgd meng n tɩ da tɛka, parce que tõnd na n gesame tɩ ned ka be beene dũni kãnga ligd sẽn defãnda baasẽ abada. Ligd pa tol n defãn ned baasẽ tɩ m tɩ yaa kũum pa gũus yẽ mengã n dag n na n bool kũumã mengã yɩ sabab ned pa kʋʋ fiol yole. Ale yaa naamã basg me pa gũus yẽ na yɩ sabab tɩ rig f naam wã. A leb n le pa leb n le tõe n leb n le kɩ tɩ fo tall fo paam zu-noog yeme, pag wɛɛngẽ, bii wɛɛngẽ, bũmba a yembre. Donc ninsaal sãn maaga mengã ges arzɛk sõma gesg n be neere, a pa sakd n dɩka mengã n baood la yẽ soaba moa. Tõnd dũnna ro tõnd tawhiida n fãag n tɩ kẽng zĩig ning wã zĩka. Yaa rẽ n kɩ tɩ ned sãn tar baa ra kãare, a sũurã sẽn noom yɩɩda sẽn na n dʋls sʋʋra. Bala yãame tɩ yẽ n tar da-kãara yell sãn pak yẽ la dede Wẽnd sãn sak yiib zĩnã yã wã ne tawhiida ra tɩ a yaa danger ila daraja, a yaa danger ila daraja. La nebã pa lebgd n nekd n get mosã bal dũnna ligdã fãag nebã fãa gilla geta. Tõnd sã n pa lebg n gũus yã wã, tõnd na wa kẽnga Wẽnnaam tɩ tawhid me ka be beene, parce que rũndã ned sãn a koosgã sãn daad sõma t'a bõndo, a yãam tɩ yẽ yella ra tɩ la sũur wã kʋba. Tõnd gomda pa yetɩ ned buudã fãa yẽ a sã n paama sũurã noom la yaa satɩ la sũur wã menga yãam tɩ yẽnda yella yaa wa yɛl pa le tõe n paam yẽ kɔa, a tara basem yɛm ne a menga tɩ yɛl pa le tõe n paam yẽ. A t'a waka zaa sãn leb n le lal da-kãagr yaa a tara basem yɛm ne yẽ menga tɩ yella manega. Ned sã wa be alsãn kãngã bɩ a bãng t'a sãama tawhiid sãam meng pa bãnga sẽn degl ya zĩig ba. Normalement ra-kãara menga fo pa me wudgd daare, wallahi fo menga pa me wudgd daare. Yẽ menga pa mi ra ning sẽn na wudge, naaba meng pa mi ra ning sẽn na wudge, bãmba baa yembã pa tõe n defãn ninsaal bala yaa sabab rã. Donc dẽ wala sãn boblgd menga ne Wẽnnaamã hakɩka la d yaool n nog sabab rãmbã mosa yɛl ka be sõor wa fo sẽn yik n dɩk tɩɩm sẽn zema pisi bala n maan tɩ ned pa ninsaba tɩ biiga kell n yik n tar loogr bala tɩ yõ me yik n kẽng n tɩ dépend t'a kell n ki bala pa tol ligd pa défendre baa fɩ abada, ka défendre baa fɩ. Yell sãn na n sik pa ka tõe n tusa, a ka tõe n tall yel meng wala ale yẽ yaa maana, yẽ yaa bũmb ning dag yaa hissiyan wã rẽnda sãn dag yaa ma'nawiyan wã paam zu-noogo bii n yaa barre wa bii n yaa sẽn maneg dogem la a tõkd dogem bɩ pag n yaa yẽ ligd pa tõe n tall yã wã wa ne baa miskala zat. Donc la yaa zɩbg wã la tõnd yaa nongã tɩ ta degre kãngã ya bõe la tõnd kʋʋd d menga yaa tɩ ta wotone. Tõnd zoota tõnd fãa gilla gãnega yʋm 40 hakɩka wa tɩ Wẽnnaam sõnga tõnd nan pa gãn log tɩ rɩɩd baa raadba yemba tɩ ned wa kele ade fo sãn yaa le yaa maan sugr fo sãn le yaa n takr takr sẽn yaa bõndo ges Wẽnnaam get fo yʋm 40 ne zak tɩ fo pa tõnd n gãneg fo log tɩ yi tɩ ned wa tã n lek n ges yaa bõe tɩ fo na n zĩnda tɩ na n imagine mosã tɩ mam sã n paam ligd m sã wa paamd m sã wa be bɩ m tõog n tɩ be fo sãn ges fo tudgda wʋsgo. Tõnd da wa n bed maa pʋsẽ wã ãna kẽes ning tõnd picture be ãna yaa tõnd me yama n zems tɩdg n bala tɩ tõnd pa wʋm yella mõr. Wallahu alam. Wẽnna sõngd pa tawhiida tɩ bobl menga nina tẽedame tɩ yella yaa yel-bila, a tẽedame yẽ tɩ ra tawhiid bon mika pa tar baa miskala zarat menga ye, parce que bidali tɩ raga meng sãn we semaine n para a sũurã meng pa le noom lɛ a pa le tõe n dak Wẽnnaam ga pãn karem tɩ kẽere bon yã wã yaa bõe tawhiid la yã yel yaala sẽn pa tar maana. Wẽnna sõngd fãa la sãn mik tɩ tõnd wẽera yɩ tɩ daar n pa rɩ mosã na yeelame tɩ wãna bũmb sẽn ka zĩig baa yembre tɩ tõnd yaool n sɩbdb rãmbã yaa alsãn kãng la b nimd yeoore ka zĩig baa yembr me t'a wẽdaare y tõd n pa rɩ wotona menga tõnd bẽ rãmbã menga wotona meng yaa bedre baa nina meng futa meng bɩ yaa bẽ rãmba a tõe n kʋʋsame tɩ hal tɩ a tõe n sɛm man t'a yʋʋmde bɩ yʋʋmã yita rɩ yã wã fãa ra tõnd n ket n baas n ket n be yaɩsg pʋgã la yirbug pʋgẽ la sã yaa yoogã tõnd menga t'a wiida menga fo sã yeta ka be yaa wẽnga bala yaa gomd yaa danger wʋsgo fo sãn le t'a bee me yaa fo waa ne yelli bala fo pa ne a ye a tagemsa ye. Donc tɩk dẽnda d sĩnd bala la d kos Wẽnd tɩ Wẽnna sõngd bala Wẽnna maan d fãa segd sõng, wallahu alam. Na n lek n paas mora gomda mosmã noogã tɩ wʋsgã fãa yik kɛp sɩd yãame tɩ fo sã n paam tõog soaba pa fo menga tõogre fo meng sã n paam tõog soab woto wã fo yella manegame, fo lebga bõe, fo lebg garanti, fo yɛla fãa gill kɛp n malgame, fo ka le get Wẽnnaam koto wã meng yɛsẽ pa le wʋsgã fãa gill yaa woto pa le get Wẽnd koto wã baa miskala zarate fo n paam ned sẽn yaa maa yaa wa nin-beda nin-kãseng sẽn be fo poorẽ ma tara numéro fo menga a bonas menga mosã n kẽnd hal n sɩd kẽed yɛla n pa le ya yɩsd ye fo n pa ya yɩsda pa yetɩ yaa sũ-keelem t'a woto de ned la fo bobls menga ne fo rɩka menga n tɩ boblg ne bõn-naanega yã wã yẽ sɩd yaa musiib. Tõnd yaoog n ges tɩ yaa tõnd me sẽn dɩkd me sã n bobl yel ninsã la Wẽnd me basd ne tõnd ne yel-kãens bala wakat fãa basda ne tõnd yel-kãensã. Tɩ pa nafd tɩ d ket n forosd n digdi, pa nafd tɩ ket n forosd n digdi. Tõnd dɩkame tɩ tɩta la bõn-bõyã yiis n sõg tõnd bãasa, tɩ yẽ yaoog n paasda, tɩta n paasd bãasa, tɩ tõnd yetɩ yẽ na n sõg tɩta yẽ la sẽn labsa la sẽn be zĩig ning fãa tɩta beebe, tɩ bãasã me labs wa. Donc fo sãn ges mimba tɩ yaa yẽnda n paasda wa, la yaa tõnd sẽn dɩkd yãada fãa yik n baobla wã. Bãa sãn yik fo pa kẽngd Wẽnnaam nengẽ na nan dɛ, a pa lebd Qur'an wã, pa get Wẽnnaam tɩ tʋm sallallahu sallam kõ azkar dãmb rʋkya rãmb la bõn dĩinã sẽn sagla tɩ fo reng n gɩdg f menga. Maa sã wa paama bɩ f tʋmdẽ wã pa gom ye goam nana, fo meng sãn gom yẽnda, pa kẽeda menge. Rẽnda babs log toora yir bala, rẽnda babs log yaa lebg toora yir naan bãmb moasã sã n ta be aya doaba hat tɩ sã n sɩd doctɛɛrã sãn sɩd wa ta woto na yaa sũurã maagda. Doctɛɛrã sãn sɩd wa woto ne a tʋʋmã teedo la sẽn sɩd paamd laafɩ, sũurã maagdame. A yaa yeela wĩmbila wa n bala yẽ paama laafɩ. Yaa wã yaa sãn sɩd ye tɩ tawhiida ka be yaa goam wa, fo sẽn na n dɩk f meng n tog n boblg zaalem yẽ meng sẽn yaa yẽ meng pa mi yẽ meng bũmb sẽn na n paam yẽmg, tɩ fo wa tog n confiance f menga ne yẽ, confiance meng hakɩɩka, tɩ kẽer menga tog n a bod doctɛɛmba tɩ yell sã wa paka bɩ ayo, yẽ tara a doctɛɛre, yẽ tara a doctɛɛr n na n ges yẽnda yella. Sabab rãmbã pa gɩdg tɩ b ra rɩk sabab rãmbe, la ra rɩk f mengã tɩ boblg sababa ye, ra rɩk f mengã boblg sababa, boblg Wẽnde. Sã n wa paam sababa, pa bɩ wa neam, sã n pa paam sababa me, Wẽnnaam kell n tʋmda woto bala, tʋmda nebã sẽn pa tar nebã n gã n bẽ yik n pa tar wa kɩrem na la baa fɩ pa na n maana, na le yikame tɩ fo bool doctɛɛr dãmbã ka tɛga fãa gill kɛpɩ ay ket n pa yãk neng ye, tɩ mams fo la dépense bɛda, fo la sũ-sãamse bãagã fa na n sigi sã n gill kɛpɩ yaa boblem n tar laafɩ me n yɩɩda yaa woto. A pa rɩk b mengã n boblg baa fʋɩ kẽnda woto bala, baa fo meng sãn kẽnd wa rũng menga sã wã, fo sẽn dɩk f meng n boblg zaalmã bɩ neb n be wala gãemsã pa boblg Wẽnde, a pa boblg baa fa b menga rag n pa mi sẽn yaa soab kẽnda woto bala, rũmsã woto bala, bãmb mengã n sã wa, bãmb me sã fo na n dɩk f meng tɩ boblg bõn-naanega wa, fo sẽn na n pa boblg baa fɩ wa n sã fo bɩ neb me n be ba village rãmb la bõmb a pa mi, a pa boblg ne Wẽnde, a pa boblg baa fɩ la yẽ meng pa kõ tɩ meng sɩd ye, kẽnda woto bala, yẽ soabã meng n são la fo sẽn tog n tɩ sãam f tawhiida, fo lebg mushrik mosã ne alhaal kãnga wa, dɩk f boblg n tog n boblg bõn-naandg to dɩk pa zemse d lebg n bãng Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam bãngrã yẽnd na n yɩɩd bũmba fãa yil kɛpɩ. D sã n bãnga tara laafɩ d mensẽ, d pa lebd n le weoog dũni wã ye. Wẽnnaam maand fãa segl sõnga la gũd fãa baas neere ana kɩt d wʋm la tũ. Aleykum assalam wa rahmatullah. Soaba maan bõe a pa mi foo ye, a yẽ soaba me le yaa toore, yẽ pa na pa hadisa yella pa yẽ soaba ye. Hadisa ye neba yiibu rajulan tahabba fillah, b tũuda taab yaa tɩ sẽn nong taab, b sõgenda taab wa, donc b tara sõgenega yel-sõmde la fo n yɛɛ t'a soaba me almar'u ma'a man ahabba, yẽ me yaa hadis n wilg woto. Fo sã n nong neda baa pa mi fo, Wẽnd sak loor fo rẽ me sẽn tar n par pourcentage ning laasra, fo me tara yẽnda baa Wẽnd tẽn tʋm la fo nongd wã tog n ta degré, fo na n paama pourcentage ninga sẽn tara, pa f sã n pa taame, fo me na n paama bũmbu. Yẽ soaba me la yaa hadisa to la yã wa hadis kã sẽn gomda yẽ biibã n na n nong taab n tũud taab Wẽnnaam yĩnga n remsd taaba, f sã n yã kɛgr bɩ f gɩdga Wẽnd yĩnga, f sã n yaa sẽn manegda bɩ f sagla Wẽnnaam yĩnga, pa dũni intérêt n be be. Bãmba hadisa sẽn data yaa bãmba. Fo tõe me n nong ne t'a pa nong fo wa, tõe nong ne a yaa wa tõe n pa mi fo wa sẽn tõe n mi fo me, tɩ fo nong neda yaa toore ne yẽ soaba me nong fooma, fo tõe n tara sɩf ning t'a pa nong fo wa, la fo nonga yẽnda ne sɩf ning kẽer, sɩf kẽer wa. Donc wakat kãngã yẽ pa hadisa pa yẽ soaba la yẽ hadisa sẽn yetɩ yẽ me tara a darga toore n pa yã wa ye. Dẽ la yetɩ yẽ me yaa sõma, bɩ a mik tɩ neda yaa nin-tɩrga, yaa nin-sõng, yaa a sẽn paam tʋmdã fãa gil, fo me na n paama rẽ laasr na n yãsa ne taab wa, fo n nonga wa sababu, yẽ me tara darga. Yawa d Wẽnnaam saka d na laasr d na n tɩ yãnd saba me sẽn yã sõma la pa tõnd tʋʋm n taasd be, d nonglmã n taasd beene wala fo ned sãn nong fʋʋga yaa sãn digd wa baa yaa nanam sɛgb zĩ tɩ yẽ me sãn nin-bedra na n vuglame kẽng wa, la pa fo pãng n ta be pa sã raood t'a bas bãngre yaa sãn nong foomã yĩng la sẽn dɩk fʋʋg n kẽngd be wa. Donc laasrã me neb me na n kẽ arzẽna b sẽn nong neb sababo tɩ yaa arzẽn neba, Wẽnna kɩt n nong taab Wẽnd yĩnga. Ãn la n da zẽkda? Aleykum salam. Zẽ ko koɛɛga sõma pa wʋm. Yãmb gom bobl menga ne Wẽnnaamã la bobl meng ne ra-kãagã tɩ ya wa foon tara tɩ min võosd yelle yaa na n sõng tɩ yal ka tɩ yãmb bobl fasem yaa sõma. N yet tɩ fa fasma yaa neb wala neb n be tɩ b sã n paam zulukr yaa a pagã sã n dag n nan kẽnd n nanda yaa pʋg-soab na nan yaa a sẽn bas n get sẽn tõe n sõng yẽ yɩɩr kãngã pʋgẽ yaa ra-kãara zagla. Donc wakat kãngã na n pa gom ye la a sũur wã ra-kãag kãngã sã n pa yẽ wẽnd sak loog poore yẽ sẽn be wa a tara basem yam ne a paga t'a sã n wa roge a pa kẽng Wẽnnaam nengẽ ye. Yẽ a paama garanti n dɛgelge. Tõnd gomda a sũyã goam la sẽn gomda pa goam baa pa yaaga noorã yet baa fa a sũurã nongame mimba tɩ sẽn yɩ to-to pagã sã n roga zulukrã pesga na n paamame ne ra-kãag kãngã sẽn kẽndã yĩnga a yĩma Wẽnd yelle la sã n yaa bobl meng soab ne Wẽnd yaa fo pagã sẽn tʋta bala a yɛ fo yaa doaaba la fo maanda fo maan doaaba n kõt pagã la f maan doa Wẽnna sika laafɩ, Wẽnna sika laafɩ, Wẽnd sãn sika laafɩ sẽn be fãa gilga a wen paam sig laafɩ la fo n data tɩ Wẽnd sã n sõng tɩ sig laafɩ a na n le sõngame tɩ n yell keelem ning fãa wa yẽ fo bobla f meng ne Wẽnde faamam bɩ. Donc yɛla fãa gil kɛp yaa exemple quoi, yaa bilgr quoi, yɛla fãa. Ra-kãara meng sãn boblga meng ne a ligda yaa lagm n tar soab. Wala yẽ me gesame tɩ yẽ sẽn tar ligda yell pa tõe n le rʋ yẽ. Rõndã nebã kẽnga magsda la nebã wã n tar ligd n da tõe n kẽnga. Donc yaa rela moyen maan togr tɩ ned pa rɩkd meng n boblg ne bũmb ye bal bũmba tõe n beem la ka na fo bob n das menga ne Wẽnd la yaool yõk wa sabl. Da wala fo paga sãn bobd Wẽnda kot Wẽnd sik pagã laafɩya Wẽnna wa sik pagã laafɩ fo pa tar fo menga pa tar tõog fo menga neng pes na n kʋ pesga yaa yẽ me sɛka fo yĩng ra gãag neng kot pesga. Kosgame tara nense fo tõe n koasa lame tɩ fo ne ra-kãara bee ne yãmb sẽn tõk taab modɛl ninga bee me tɩ fo menga ba fo meng sẽn togsa tɩ f pagã rogame seka fo pa yetɩ f koasa wa a miime tɩ pag sãn doge bũmb maand wa la fo le tɩ koata wa. Donc fo wã yẽ pa zems yaa wa a sãn mi tɩ fo pagã sẽn dog sãn na togsa tɩ f pagã rogame a maa tog n kos tɩ f kota wa yẽ pa zemse a sãn dag n sõm n yɩɩd meng yaa f dãnda togsa ye. Wẽnd sã n kõ fo tõog tɩ f maan sãn pa kõ fo tog pɩse Wẽnnaam la yukallifu llahu nafsan illa wusaha b pa yet tɩ fo sãn pa maan zulukrã bũmb n na n maan fo dũni kãnga wa pa yeel woto zulukrã sãn pa maane bõe n na maan fo baa fɩ neb wʋsg n kẽnd n pa maan zulusa la b kẽnd yaa neb wã baa fɩ pa tar ba a sã n biigã sã n wa yik n paam tõogã maan na meng zulukr wa fãa dĩinã yalmã n wa. La me kũun sãnd n meng n dag n be n yaa bedgo wala fo n kẽng n yaa mod n kẽng n tɩ re pesgra ra-kãara nengẽ yaa tɩ fo yaool n mi tɩ b wʋsgã fãa yaool yaa tʋʋm kɛg wa a bii ning tõe wa kul sẽn pa tũ sor tɩ fo la a morã n na n wilg kẽng n tɩ maan fo leba tõe n kɩɩs yaa re n kɩt tɩ moẽmã doa n zãagd meng ne yel-bãmba bal fo doa n kẽndame n yaa burkĩnde. N le paasd yaa baa kũun gafara baa ra-kãagr kũun yẽne wa yaa pɩse noor wʋsgo fo ba mi ra-kãarã me n kõ fo ne nia ning meng wa pɩse nia rãmbã me tara bõn biiga zulukr pɩse fo n kõ fo ne nia ninga tara vũun ne biiga me wa ligda menga sẽn le tar vũun ne biiga me yaa fo sõma me wakat fãa gil kɛm kõt Wẽnnaam yaa sõma zĩig ning bala baf sã n pa n maan zulukri pa tar yelle da la ra forse fo n bobl f meng ne Wẽnnaam ba tɩ Wẽnnaam manegda yɛl tɩ pa yɩ ne ra-kãagre Wẽnd manesda yɛl tɩ pa yɩ ne ra-kãag manesda yɛl tɩ pa yɩ ne sabab rãmb meng ye zaalem woto fo meng pa bãnga sẽn tũ zĩig ning wa maneg ye tɩ Wẽnd manega woto bal yoale yaa bobl meng bal n kae bala pa de baa fɩ yella yaa nana nana naam. Yẽ mora sokame tɩ fo na n tʋm ne da-kãare patron tɩ f pagã paama meng tɩ fo togsa tɩ f pagã paama menga t'a yeta tɩ f bas tɩ yẽnd na n ges pesgã yelle ay yẽ pa yell wa fo sẽn togsa ne nia ninga Wẽnnaam miime fo sẽn togsa ne nia ninga Wẽnd miime sã n mik tɩ fo me togsame n dat pesgã yelle Wẽnd me miire wa a mi fo togsa la yaa tʋmd n taara yĩnga yẽ fãa yaa innama al-a'mal binniyat la masã a yet ges pesgã yell mosã wã fo sã n tar f pesg tɩ f kʋ la f gũud yẽ me pesgã sẽn na wa sã n waa haya sãn pa waa haya. La ma fo zĩig tɩ ra-kãara le beel fo tɩ semaine ka sãn bas semaine na yiim soabã maan tɩ fo leb ket n pʋgd a gũ pesga yelle y fa zems yaa wa sã n tar n tɩ f kõ n bata tɩ f basɛ pa tar yelle fo yẽnda tɩ ra-kãaraba tɩ pa baafɛ ba ra-kãabã la b sãbsd ye da tɩ yiisa ra-kãabã meng yɛlã pʋga ra-kãabã meng la sẽn sõngd woto wã b ra tɩ yiisb la yɛlã pʋga la b sõng talsame b vɩɩm wã tɩ sã n yɩ woto ned fãa gill kɛps sã n bãng fo me zĩiga wẽnd sak loogr pʋgẽ vɩɩmã yita noogo yaa sẽn pa reglg ned fãa zĩigẽ wã n kɩt tɩ vɩɩmã yãgema tɩ ned fãa gill kɛp yirb gill wẽnnaam maana d fãa segl sõnga wẽnnaam gũud fãa baas neere. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبيل الهدى يا كندغر سوري.